Sada. Napalabas, iti panagsarita da Don Amado ken Don Fausto. Naku na tinawud-udi akaslaad da muti anak na animisti, maipapan iti napalabas. Ngem kinunamet ni Amado, nga imposible ti pampanunuten ti gayem na. Iti sabali abangir, saan met anagustuhan ni Misty, tinaibaganidan maipapan iti napasamak ka ni Albert. Ngem ingkalintegan ti lalaki ti bagina. Ket kunana nga ibagbaga na laeng noan niya ti marikrik nana. Iti may sangal daw anapan ni Misty iti balay da Albert. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Albert, noan niya man tinaramid ni Papa, pasensya amla ko man. Diyak magustuhan timbagbaga na kan kay itinapan iti opisina. Pasensya ka matin, Misty. No imbagakan ka ta amin. Diyak kayo tagilimad. Amam data. Albert, Damagak man kan ka. Namnamam ka di pa ilang amatong palti salitaan ti amam kan ti amak. anya ko matidakas na. Awan mati amok adakas ti matrimonyo. Saan ka di? Misty. Kasayaatan mat atalaga para kadagiti agin innayat no agkalaysada. Ngam saan ka nga'y ayatan? Albert, Husto ti ko nam. Para ka dagiti agin inayat ti matrimonyo. Para ka dagiti ada relasyon na. Ngam data, agayim talagang Misty. Saan tang agayan ayat? Pasensyakan ka dagiti ibagbaga kita. Ngamnas ka namang ngagam, tapno nalawag ti amin. Diyak magustuhan ti saritaan dagiti dadakkel ta. Isuasaan mo kuman anam na mangin amatong palti anyaman ang nagtulagan ti amak ken ti amam. Talaga dya kung magustuhan da ito, Dan. Aging ka ita. Saan pa'y la makontak ti cellphone ni Misty? Sir Fausto? Ay, hanya nga tan, tinapasama kiti anak ko. Sir, ulitat. Di kay kumagda... Punyeta! Saan ka man analalay ngam iti siyak? Anya kumaaga po adyak agdanag ngay. Anak ko na jay, isa arumbang lamadanag anak. Anya ti amok ngay, noan yan tinapasama kan ko anak. Sir Fausto? Di mo amutirik nakkas ama, amang ipatpatag iti anak na. Nagbidot kayo, Sir Fausto. Maawatak ti marikrik nayo. Ngam ti saan nyo nga amo. Kit iso ti marikrik nak para iti anak yo. Balasang ko, naimbaglakit din, tadi na ka nakita ni Senyorita Misty. Talaga naging inaya da kasimrak, nana si Mang. Nakitak nga minan iti sangwanan ti gate, tinakaparada alugan ni Senyorita Misty. Wen, itay pa'y laeng nga da ditoy. Immo na kinasarita na ni Senyora. Kalpasan na, nimot Albert. May papan nga tayo ti anya ti pagsarsaritaan da, nana. Jack ammo, Jack maibaga. Oh, di ka agsan na ay Di ka madanagan. Jack lapat yun atutupan ni Albert ni Misty. Ha? Anya ti kayat mo asawan, nana si Mang. No ide, agpaiso. Ay ayatan ni Albert ni Misty. Agam no ita, Jack lapat yun nga agayat pailan ni Albert kankwana. Ngamin, amok, marikriknak, adan sa bali nga ay ayatan ni Albert. Di mo nagsubli ni Albert dito, ya iha. Kuwa nga min, Tita Caridad. Nasakit ka no ti ulo na. Iso abi na iba'y aklatan amapan ijay silad na. Kasta ka di? Uwan, Tita.
Amang ano ada masapol mo, iha? Juice? Anything? No, it's okay, tita. Sana bale, diyak matlaan nga nagbayag. Apay ngay. Dito'y ka na mga na. Saanan, tita? Nakababain mat. Kan may sa, itay pa'y nga daak dito eh. Nakababain. Nadisturbo kayo launa yan. Sigakit di mat. Saan ka na sa bali ka na kami balasang ko? Amok dayta, tita Caridad. Ngam pasensya kayon. Agsubdi ak pa'y ngamin ija opisina. Adadagit si kaswak ijay. Iso ala dingitak. Ngam di kay mapatgan itikid-kid dawan nyo kanya. Pimanawan ni Senyorita Misty, nana si Mang. Nasaya at mat. Madlaw ko kat saan ka anawaya nga agtignay. Itay adda dito'y ni Senyorita Misty. Maamakak ngamin, nana si Mang. Amang ano dadaka sa mapasamak. Talaga ah. Ayun gayam. Amuyo ka di ang napanijay universidad ni Senyorita Misty. Anya ti inaramid na ijay. Diyak amo, nana. Ngamin, linikli ka kidi nakitak. Maamakak nga amang ano ibabain na kidi universidad. Husto matkit dit inaramid mo balasang ko. Narigatan. Amangan no si kantukit di man ang ti pagbalatakan ti amin. Nadlaw ko, amado. Adda sana nasaya at anapasamak. Baya ti panagsarita na Misty ken Albert. Sinaludsod mo kumakin ni Misty Iti kasta, imbaga na kan ka. Tidakas na? Impakita na latakan niya, nga awan ti madi anapasamak. Ngam nadlaw ko kadagiti mata na tiliday. Di na kayat nga ipadlaw kanyak. Caridad. Iswa kasaritak ni Albert. Nasken amamuak no anya tinapasamak. Tamangan no da kayo nga aginatisan nga kinaawatan. Di ka agdanag. Agsalud-sudak laang. Kaya't ko laang maamuan ti amin. Kapampanaw launay ni Papam, Misty. Anya tinaramid na dito eh. Sikat isap-sapulan na. Siyak tinong tan na itay. Ta saan ang makontak ti cellphone mo? Lowbat ti cellphone ko. Apay ka no aya. Diyak amo, Misty. Kat, ayan na nga rodan. Karuror na laeng. Diyak amo nagsublipay. Basol na amin dagito eh. Ha? Apay, Misty. Adda ka di madian na pasamak iti napanam? Ay. Pinanawan na kon. Anya nga tati napasamak. Taapay akas jay ti jar na asimangpet. Kun, sa dino nga tati napanan na. Senyora, saan mo't amang lukat ni Senyorito Albert? Itaypay lang agtuk-tuk-tukak iti silid na. Ngam saan amang lukat? Ne, apay kanungay. Jack mo't amo, senyora. Siyak ti mapan iti silid na. Sige nga, Rod. Jay imbilin ko kan kaitaya. Aramida mon, ha? Wen, senyora. Siyakon, ti makaam mo. Albert, iho. Lukatam ko madaytoy. Albert! Apay nga ya. Awan mo't ti arimakmak na. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ko. Agtuktok aklatta. Albert! Lukatam kumatoy silid mo. Ha? Asino nga ta jay pimanaw? Inakamuan. Di na impakada kanyak nga ramatan na tilugan ko. Basta pimanaw latan. Naklatak nga rod. Ay, na yan. Isumat lagayam asaan amang luklukat. Itay pa'y nga agtuktuk-tukak ijay silid na. Gayam, awan mo't ijay? Caridad. Ngam sa dino nga iti papanan na.
Apay akla at arimwar ni Albert. Diyak mo. Apay ang nagsinlaay ka? Madanag anak namin. Ang mga nuan niya manin ti mapagtang di anak ta. Mabiit lang tawagak. Ibagak nga ganad no sa dinuman ti papanan na. Agawid din dagiti kakadwata. Si Kamisti, di ka pa'y agawid? Diya ka muna niya ti aramidak, Dan. Ha? Anya ti kaya't mo asawan? Nariribok ita ti panunot ko. Diyak mapagsusurot tinaskan ang panunutak. Apay nga min adi mo ibinglay kanyak, no anya tinapasamak. Dan, Mapagtal ka anak mo, saan ka di? Amangan numaksayan ti anyaman adagansin mo, no ibagam kanyak ti parikot. Misty, adak lang dito eh. Tandaanam kumaakanayon dayta. Siyak ti madanagan, nana si Mang. Ne, apay kumalay ka. Amano niya ti mapagtang ni Albert. Ay, di ka kumamot agsaw iti kastalay ka. Amangan anyakit di ti mapasamak. Nana, Narigat ngamin ti agi papanlatan. Amangan no nakarkaro pa'y apo mayso. sapay la kumatasaan, nana si Mang. When tano at dada ka sa mapasamak kan ni Albert. Ay, jakla ammon asaritaan. Madamdamalaang sumipaton. Ngamdi pa ila naghawit ni Albert. Anya ti kunana iti inawagam aya. Kuna nang agsubli adagos. Apay nga rod nga awan pay laeng. Jakmat ammo, amado. Sapay la kumatag sublin. Ngam no awan pay laeng nga aging gainton madamdama. Awagak manen jay anak ta. Dandanitan ije balayo, Misty. Ngam di ka matagtagari Apolos. mabalin ka di, Dan. Agmaneho kalatta ko man. Awan ganas ko ang makisarita iti oray asino itaakan nito. Kanjak kayak ti masinga. Iso nga rod ang nagpaituludak pa yan kan ka. Jakon inaramat ti kotsek. Kat imbati kon ija opisina tapno sa anak amasinga. Ha? Nagsaludsod ni Papa. Ibagam nga da importante a meeting nga inatendarak. When, Misty? Imbaglakit din Tada ka na yun amang kalub kanyak kini Papa. Ammom ang nakasagana ngagtungpal, iti amin na kayat mo. Banag apagyamanak launay, Dan. Nasip natin, ngam di pa ila nagawid ni Albert. Anya nga tan tinapasamakan ko na. Saan nga ta nga mabutang? Amo namot nga dagi pangpangtay ti biyag na ita. Unas ka nilakit din Albert ti si Mangpat. Inaklokatan adagos ti gate. Anya ti kuna di anak mo. Nagapuan na kano. Idi kano ayan ti gayem na. Asino? Day di atan? Di namutan imbaga. Kunana anabannog, iso abinaybay aklatan anagdiretso iti silid na. Amado, panag ko nama. Anya ti pudpud no ang mapaspasamak ita. Narigat ta tingitingan. Amado, Aging nga awan tilid da maala dagiti pulis. Saan tayo ang maamuan? No asino ti akin aramid iti kasjay kini Albert. ngam kasano nga ya mapasamak da ita. Kat dandanisan mo't akayat ni Albert ti makitinulong kadagiti pulis. Dayta nga rudkat. Ngam ikagumak nga lukuyen. Nas ka na makitinulong kadagiti pulis. Tapno masulbar adagusen daytoy aparikot. Imbagagayam ni Duncan kati papan ko di opisinam, iha. Wan, Papa. Saan nga agilimlimad kanyak ni Dan? Kasta ka di? Wan, Papa. Di kad nasaya at nakasarah kay ti mapagtal ka na tao. Talaga, Papa. Iso nga isakit kumat ni Dan.
Ngamne. Sigurado ang agpatinggalang iti kasta ti panagsiningan yu iti dayjadan. Jak kayat alumbes pa'y dayta. Papa, Laglagi pa mga danrumbang ang mga asawa ken ka iya. Ket awan sa bali no saan ani Albert. ngam no siya kila amay sa. Oray saanan ani Albert, Papa. Anyat kayat mo asawan. Nakiron ti amin. Kat panagkunak. Saan kami nga agkatuluyan ken ni Albert? Anya ti kayat asawan ni Misty. Gagayem, di uliwain adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagsarita da Albert ken Misty. Inlawlawag ni Albert iti babae, asan arumbeng amatungpal ti saritaan dagiti dadakkel da. Agsipod ta saan nga ay ayaten ni Albert ibalasang. Nasakitan ni Misty iti nangeg na. Ngem ingkagumaan na asaan nga ipadlaw dayta ken ni Albert. Apaman ang nagsubli iti opisina na, imbaga na kanidan abasol ti amana ti amin, iso akas jay tinasaw ni Albert ken kuana. San met anaawatan ni Dan noan niya tinapasamak iti babae. Karabyan na, nagsarita da Don Fausto ken Misty. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Sigurado nga agpatinggalang iti kasta ti panagsining edyo kanidan. Jak kayat alumabas pa'y dayta. Papa, Laglagi pa mga danrumbang nga mga asawa ken kaiya. Katawan sa balin no saan ani Albert. ngam no siya kila amay sa. Oray no saanan ani Albert, Papa. Anyat kayat mo asawan. Nakiron ti amin, Papa. Kat panagkunak. Saan kami nga agkatuluyan kin ni Albert? Anya. Kasta ti madlaw ko. Ngamin, awanan ti interes kanyak ni Albert. Sigurado ka kadi iti kasta nga ibagbagam kanyak ita. Papa, Ibagam kanyak iha. mabalin ka di, Papa. Kidawakan ka. Saan ka kumapayla ang amakibiyang may papan kada kami kin ni Albert? Anya. Mapatganak ka di, Papa. Misty iha. Kasano adyak makibiyang... Amang ka di asi ka ti makagapu amin dagitoy. Anya. No di ka kumanapan iti opisina ni Albert ang nagsaw-saw. Saan kumamapasamak ti kastoy? Ha? Iso amayat ka manuwan na saan. Diyak kayaten amakibiyang ka, Papa. Iti ka nito amang iwayat ka manen iti addang nga adda pa kainaigan na kada kami kin ni Albert. Agpakamatayak kat sikat ti mapabasol. Anya. Iso ano di mo kayat nga ipaypaysok ti imbagak. Agtungpal ka kanyak, Papa. Di matimbagak kada kayo nabanugak, Mama. Pasensya kan, iho. Ngamdas kan ang makasarita ka. May papan ka di itinapasamak kanya. Albert, iho. Saan asinsinan tinapasamak kan ka? Saan arabak laang dayjaya? Dandan ikan. Adag pang panggap itibiyag mo. Mama, Iso apang nga asim ko matamakitin nulong ka kadagiti pulis, iho. nang tudak mo iti statement ko, saan ka di? Yung kurang dayjaya. Kasapulan dati ko operasyon mo. No paaya bandak. Sige, mapanag. Nang pangasim, Mama, tapagin na nainak ko man. Masapak pa yung minarumwa rin doon bigat. Sige, iho. Basta namnamaak timbagam. Makitinulong ka kadagiti pulis. Nasken ang maamuan tayo.
no asino tinagpanggap iti biyag mo. Hello, Sir Fausto. Punyeta. Anya ti mapaspasamak iti anak ko, Dan. Sir Fausto? Ibagam ka niya. Anya ti mapaspasamak iti anak ko. Apaya na palalo ti pungtot na kanya. Sir, di kay kumagungit. Pangasyo. Binilin ka mang doktal iti amin na mapaspasamak iti anak ko. Isungag sa uka, Dan. Kasapulat ti songbat ti salsalod-sudagken ka. Lading itik, sir. Ngam uray siyak. Mas daawak iti jar ita ni Ma'am Misty. Anya. Dayta ti agpaisaw, sir. Jak maawatan, no anya ti mapaspasamak kinkwana. Laika, kumustan ti panagadal mo? Awan ti parikot, nana si Mang. Say-saya ate, tadya kahit nga da maibaga kanyak ni Albert. Rumbang laang balasang ko. Laglagi pam. Narigat no abuswam dagiti tao amang tultulong kan ka. Laglagi pagkakanayon dayta, nana. Wen tapno awan ti maibagbagada kan ka. Amumeten no anya ti ugali dagiti amuta. Naimbag ni Albert, tawan ti parikot kan kuana. Nana, Hangam no ni senyora ay nakabutbuteng. Kabisado mon ti ugali na. Iso nga agan-anad ka kan kuana, wen nana si Mang. Ala, maturog tangaro den Laika. Nasken nga aginanakan. Amumat akal lahat nga dapapanagno ko Karidad. Iso ati pa ang lugan mo ti ipaaramat mo kini Albert. Imbaga kun kan kuana dayta idirabi. Nasayat nga rod no kasta. Amado, panagkunakat siya ako na mismo ti personal amang follow-up iti resulta ti investigasyon. Anya. Kayat ko ang maidaras ti investigasyon, tapno maamuan tayon ti amin. Awan ka di ti panagtalag mo kadag iti pulis? Saan nga iti kasta? Iso na lang tadyak kayat ama itong tungkwa ti amin. Ti kayat ko, maamuan na dagos, no asino ti agpangpanggap iti dakas iti anak ta. Jak makatrabaho iti nasayaat no makitkitak ti kasta jar mo, Misty. Dan, Mabalin ka di, Misty. Ibagam kanyak no anya talaga ti mapaspasamak. imbagak matenkan ka. Basol ni papati amin. Ngam anya ti napasamak. Anya ti nagbasulan na. Sa di no ngamin at talaga ti napanam idikalman. Talaga ka di ang kayat mo, ama-amon? Wen, Misty. Ibagam ko makanyak. Ijay ayan da, Albert. Ha? Anya ti naramid kin ka ni Albert. Ibagam kanyak, Misty. Apay ang kayat mo, ama-amon? Ibagam kanyak, Misty. Anya ti inaramid na kin ka. Taapay akasta ti jar mo. Bye-bye, amon, Dan. No anyaman tinapasamak. Siyaklatan ti makamo. Yak kayat amakibiyang kapay. Anya? Kabaala ka solbaran da ito eh. Siyak ti makamo no anya ti rumbang amaaramid. Yak kayat nga adda mairamraman. Iso abaybay anak lang. Siyakon ti makamo. Naskan ang madalosak ang imbagdag ito eh. Nawala pa lang ti oras ko. Sa anak pa ang maladaw iti pagadalan. Iso nga irimpas ko amin na trabaho. Apa man naman pasak dito eh. Dalusak mo ti hardin. Apag isunto. Awan ton ti aramidan ni Nana si Mang. Laika, Senyora? darasem, ingka mangala iti pagluga na kataksi. Ha? Ne, apa yan nakamutalang kapay laang ngay? Agtig
Naglaykan! Uwan. Uwan, senyora. Matungpal. Mabitlaang. Tilugan na ti araramaten ita ni Albert. Iso nga anusan pa lang ni Senyora ti agtaksi. Rimwarmet ngamin ni Senyor Amado. Nana. Naimbag takas jay laang ti inaramid na. Di na ka manen binugkawan. Wano pinagsawan iti agkakasakit. Saan mat, Nana si Mang? Basta binilin naklaang ang mga ala iti taksi a pagluganan na. Sige nga, Rodan. Naskan nga agrubuhatak matan, tadapay klasek. Ay wen ingkan balasang ko. Ne, Nana agmay may sakayo ang mabati dito'y balay. Di nakpakadanagan. Anya kumangay ti mapasamak kanyak ditoy. Alan, mapankakit din balasang ko. Nadnadlaw, panyero, at daparikot. Apay adi mo'y baga kanyak. Amumatan ti ugalik, panyero. Panyero, Kaya't ko asulwan da iti aparikot. Tamok. Di nak matulungan. anya? Day tatiag paiso. Ken may sa medyo personal. Ha? Di mo ko na nga. Miss Panyero. Noon niya mantipan panunutan. Bidot da ita. Panyero, Iso ambay anak lata ko man. Barag mapunas tumit lang da ito'y iti panaglabas ti oras. Aging gaita. Kas lamang mangagkupay lang timbaga kanyak ni Albert idi kalman. Di na kano ay ayatan. Nagsakit ang panunutan. Idi, likliklikan naklaan. Ingka gumaak nga inurnos di amin. Impagarup ko no ayusan. Nang ro na idi manugot ang makitinulungak iti bangon na kano a foundation. Ngam lang at nagbabawi. Di na kanon ituloy dayjay a foundation. Ngam tibabaw nanda. Agtultuloy ang pagad-adalan na. Iso nga amok. Adda sa bali ang mapaspasangak. Agayat lakit din ni Albert iti babaunan na. Dayjay ka dila ang ababaunan ti mga tiw kanyak. Jak itulok. Jak lakit di umanugot adayjay lang ang ababaunan ti agbalin ato ba. Itinalpasan asaritaan dagiti dadakkel mi. Jak maaklan. no kasta, di pa ila nagsubli ni Caridad? Saan pa himat, senyor? Kasta ka di. Nilay ka. Adda sirrek na, senyor. Adda iji pagadalan. Awan gaya. Ket, kumusta mo titrato kan kuana ni Caridad? No ita, ayos mat, senyor. Kasla normal lang ti panang bugbugtakkan ko na ni senyora. Kasta ka di. Wen senyor, ngam di kay madanagan. Kanayon abilinak nilay ka. Kanayon abagbagaak. I-double check mo lang ang na napirma ak amin dagita papeles, Dan. Sige. Siya akong timakam mo. Okay ka kadilaan? Wen, di nakpakadanagan. No, da masapal mo. Ibagamlaan kanyak, ha? Agyaman ak. Sige. Panawan ka pa dito eh. Ay. Amok asaan nga okay ni Misty. Iso asaan arumbang abay-bayak. Amok akasapulan na timangandingay kinkwana. Kutsyak ang ti makaaramid iti dayta. Gapota syakla ang ti adda karbangan na. Wen, saan ko abay-bayan ni Misty? Ipariknak kinkwana.
nga adda aklaan dito'y anak kasagana ang mangandingay kinkwana. Simbangpet kagaya man, Laika. Wan, senyor. Awan mo tinaskan nga ramidag pa iji pagadalan kalpasan ti klase. Iso ang nagawid ako na dagos, tapno makatulong nga kadagiti trabaho dito'y balay. Nasingpet ka talaga. Agyamanak, senyor. Aklunak nga ididamo, di ka na ikaskaso. Kinapudno na. Nagungetak pa'y dinamuak ang nagalan ni Caridad iti kanayunan ababaunen. Ang amita, amok adakkel tinaitulong mo kada kami. Senyor. Madamag ko man laeng. Taga ano ka kadi? Kwa, senyor. Adda basit balay mi iti lugar dagiti makuna nga squatter. Ha? Dayta ti agpayso, senyor. Jack paiket din napaspasyar ti balay mi Sino nga iti agnana tada ka maten dito eh? Imbilin ko lang iti karuba mi akasingad mi iti daydinanang ko, senyor. Nasingpot dagi jay. Nalaing dapay at tumulong. Iso asaan damat siguro abaybay antikal kalapaw mi iti daydinanang. Umusta ti anak ko, Dan? Sana nasayaat, sir. Sana matagtagari. Masansan anak kamot talan. Aniya. Dahil tatag paiso, sir. Ikagkaguma nga amuan na niya tinapasamak. Ngam talaga adi na kayat ngay baga. Pilitem nga amuan. Kaya't ko maamuan. Sir, Amok nga da pakainaigan ni Albert no apay akasta ti mapaspasamak iti anak ko. bayan niyo, sir. Aramidag ti amin nakabalak. Rumbeng lang. Ngam pangaasiyo, sir. Sandak ko mga apuran. Amo yung ti ugali ni Ma'am Misty. Narigat nga lukuyan. Nang runa no talaga adi na kayat nga ibaga ti parikot na. Basta aramidem ti amin, Dan. Ikagumam nga amuan, noan niya tinapasamak ken kuana. Apay nganyagnak iti day ti adiso, Dan. Napintas daytoy adiso, Misty. Amok ka makapagpanunot ka iti naimbag ditoy. Amok ka mabang-aran ka iti nalamis apol o iti angin. No anyaman ti dagansen nga adda ita iti barokong mo. Patsek ama iwaksim bayat ti kadata ditoy alugar. Isu asigilan. Agsangit kano kayat mo. Agpukkaw kano kayat mo. Tadatamot laang ti adda ditoy. Yebkas mo no anyaman ti marikrik nam. Tapno mabang-aran ka. Ket ipanamnamakin ka. Adda laang ditoy. Saan ka apanawan, Misty? Ibinglay nga ta ni Misty ken ni Dan ti parikot na. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon ni June Rebotazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.